Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа иалацәажәеит, имҩаԥысит ареспубликатә партиа «Иакәу Аԥсны» аполитикатә хеилак аилатәара. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаҭоуп аԥсуа ҟама, уи Ҭырқәтәылантәи иааигеит ҳџьынџьуаҩ Емруллаҳ Қапба. Аҳауагәаҭаҩцәа ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит, аԥсшьара мшқәа рзы 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахар алшоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Урыстәыла иҟазаара хыркәшахоит иахьа. Атәыла Ахада Москва иҟоу Кубатәи ареспублика ацҳаражәҳәарҭа даҭааит. Рауль Ҳаџьымба адышшыларатә шәҟәы ианиҵеит Аԥсны анапхгареи ажәлари гәалсрала ишрыдыркылаз Кубатәи ареволиуциа аиҿкааҩ, акыр шықәсқәа ареспублика напхгаҩыс иҟаз Фидель Кастро иԥсҭазаара иалҵра. Рауль Ҳаџьымба Москва иусутә визит мҩаԥысуан декабр 1-2 рзы. Уи аамҭа иалагӡаны имҩаԥысит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Урыстәыла адәныҟатәи априоритетқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ҳаамҭазтәи идемократиатәу ҳәынҭқаррақәаны рышьақәыргылара. Иара убасгьы ршәарҭадара арыӷәӷәара алыршаны рсоциал-економикатә рҿиара ашьақәыргылара. Абас азгәаҭоуп Владимир Путин Урыстәыла адәныҟатәи аполитиказы идоктрина ҿыц аҟны. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Арруаа» милаҭ рацәала ареспубликаҿы инхо ауааԥсыра зегьы рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит Аԥсны Ахада адгылара изыҟарҵарц азы. Уи иазкны аветеранцәа рҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп апартиа «Амцахара аизара ду» арезолиуциа атәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа акырӡа ишаруадаҩуа. Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа Кремль ианеиԥылоз Владимир Путин иазгәеиҭеит Аԥсны аҭышәныртәалара аҭахны ишыҟоу. Иҳәеит, аҩныҵҟа иарбанызаалак аиҿагылара аныҟоу, амҩадуқәеи ахәышәтәырҭақәеи ашколқәеи рыргылара аус аха шырнамҭо. «Арруаа» аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи аоппозициатә блок алахәылацәеи рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит иҟоу апроблемақәа зегьы азакәан аҳәаақәа ирҭымҵкәа иӡбазарц. Иахьа имҩаԥысит ареспубликатә партиа «Иакәу Аԥсны» аполитикатә хеилак алахәылацәа реилатәара. Уи иалахәыз Жәлар Реизара ашҟа ааԥхьара ҟарҵеит Аԥсны Ахадеи аоппозициатә блоки егьырҭ аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа алархәны аилатәара ҷыда мҩаԥгазарц акомпромисстә мҩа аԥшааразы. «Иакәу Аԥсны» убасгьы ажәалагала ҟанаҵеит аоппозициатә блоки егьырҭ аполитикатәи еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәеи Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара еиҿкаазарц аконсенсус аԥшааразы. Аполитикатә хеилак аилатәараҿы ирыдыркылеит абас еиԥш иҟаз арезолиуциа. Ареспубликатә партиа «Иакәу Аԥсны» аполитикатә хеилак аилатәара азкын ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Апартиа ахантәаҩы Сергеи Шамба иҳәеит аизара хықәкы хадас ишамоу, аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара алзыршо амҩақәа рыԥшаареи уи азы агәаанагарақәа рзыӡырҩреи. Мы сегодня собрались здесь в таком составе, политсовет нашей партии, для того, чтобы оценить происходящие в стране события, поделиться мнениями и выработать какую-то общую позицию нашей партии. Аилатәара иалахәыз апартиа араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа ирҳәеит, дарбанзаалакгьы иахьа амилаҭ рԥеиԥш иазхәыцуа дашьҭазар шакәу атәыла амчрақәеи аоппозициеи реиныршәара. Ажәлар ракәзар, иахьатәи аҭагылазаашьа агәҭынчымра рызцәырнагоит, аиҿагыларақәа ргәы ԥырҵәеит, ирҭаху аҭынч ԥсҭазаара азы хымԥадатәу ажәлар реидкылароуп ҳәа азгәарҭеит иқәгылоз. Ари аус ҳарххоижьҭеи даара акыр шықәса ҵуеит, абри ҳарҭ аԥсуаа, Аԥсны иқәынхо зегьы ҳакзаара ҳаӡәыкны ҳҟаларц азыҳәан даара ақәԥарақәа рацәаны имҩаԥаагахьеит, апресс-конференциақәа рганахьала, ауаа реилацәажәарала, аԥсуа телехәаԥшрала ирацәаӡаны ажәлар алацәажәахьеит. Иауазар, ҳхы еидаҳкылап, мҩа-иашак ҳанылап ҳәа. Ари зегьы хәыҷгьы дугьы ирҭаху ауп иахьа Аԥсны иқәынхо. Аилатәара иалахәыз аӡәырҩы ирҳәеит, азҵаара аӡбара амҩақәа рыздусиа игәаанагара имазаргьы, акаҿы зегь шеиқәшаҳаҭу, ажәлар реиҿаргылара ҟалашьа змам усуп, иарбан маҵзуразаалакгьы шьакаҭәара иаԥсаӡам, лҳәеит Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа. Ҳара зегьы агәыӷра ду ҳаман, аибашьра аилгара ҳнеидгыланы, ацәгьа еиԥш ҳнеилацәаны, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш аргылара, арҿиара ҳалагап ҳәа. 23 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, макьанагьы амчра еимакны аиҿагылара ҳзаҟәымҵӡеит. хәанык леиԥш, андук леиԥш, сазхәыцуеит, сагьацәшәоит, иҳааӡо ҳхәыҷқәа раԥхьаҟатәи рԥеиԥш. Аҳратәра еимакны аԥсуаа ақәибахит ҳәа атәымуаа иаҳзырҳәо ҳаӷоу ҳаибааит. Иара каплак ашьа каҭәаргьы, уи иаԥсаӡам абри еимаҳкуа зегьы. Убри аан иҳәан, Ажәлар реизараҿы аоппозициатә блок иазгәанаҭаз аҿҳәара аҟынӡа макьана аамҭа шыҟоу, уи иалагӡан аҽазышәарақәа шыҟаҵатәу, ҩ-ганк еицырзеиԥшу, изықәшаҳаҭу амҩақәа рыԥшааразы. Ҳара ҳполитикатә партиа, ишәгәаласыршәарц сҭахуп, мызқәак раԥхьа иҟанаҵаз ажәалагала, урысшәала исҳәоит, правительство народного доверия ҳәа. Убри компромиссын иара убри аамҭа азыҳәан. Иахьатәи аамҭа азыҳәан иҟалап убысҟан убри ҳажәалагала, иҟаҳҵаз ажәалагала иахәҭаз ахаҵгылара иоузҭгьы, иахьатәи аҭагылазаашьа ҟамларгьы ауан. Иахьагьы макьана иҟоуп ҳазлацәажәаша, ирыдаҳгалаша акомпромиссқәа. Донецктәи ареспублика афырхаҵа Ахра Аҩӡба иазгәеиҭеит, аиҳабацәа ражәа ылнадарша акәу аполитикатә еиҿагыларақәа рылахәхаразы ааԥхьара ҟазҵо ракәзар, иаанызкыло, ирҳәо шиашам иаззырхәыцша аиҳабацәа ыҟазар шахәҭоу. Убри аан иара иҳәеит, иахьышьақәгылаз аҭагылазаашьа агәҭынчымра мацара акәымкәа, уацәшәаратәы ишыҟоу. Иарбан ҿырԥшу изызҳауа аҿар идҳарбо ҳәа азҵаара ықәыргыло аилатәара иалахәыз аӡәырҩы ирҳәеит, маҷ-маҷ ҳцәыӡра ишаҿу аԥсуаа еснагь изхыҽхәоз апату еиқәҵареи аизыӡырҩреи арыцҳаибашьареи. Ҳтәыла жәытәнатә аахыстәи аҭоурых аҟны аҿырԥштәқәа ыҟоуп, амчра азықәԥареи иахылҿиааз аиҿагыларақәеи ирыхҟьаны ҳажәлар рыҟазаара ашәарҭара ианҭагылоз. Ареспубликатә партиа иақәу Аԥсны ахеилак аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Санкт-Петербургтәи абыжьбатәи жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиеи Урыстәыла акультура аминистр Владимир Медински 2017 шықәсқәа рзтәи аусеицура аплани, иара убасгьы 2019 шықәсқәа рзы ҩганктәи аусеицуразы апрограммеи рнапы аҵарҩит. Ишәгәалаҳаршәоит, Санкт-Петербург имҩаԥысуа акультуратә форум еицырдыруа аурыс композитор Сергеи Прокофиев диижьҭеи 125 шықәса аҵра ишазку. Уи иалахәу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Ельвира Арсалиа напхгара ззылуа Аԥснытәи аделегациагьы. Амҩатә машәырқәа инарымаданы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилатәарақәа руак аҟны дҵа хаданы аҭакзыԥхықәу аусбарҭақәа рҿаԥхьа иқәиргылеит аҭагылазаашьа аиӷьтәразы автошколақәа русура хылаԥшра арҭарц азы. Иазгәаҭатәуп, аныҟәцаразы азин ахьроуа аусбарҭа хадаҟны алеишәа арӷәӷәаразы аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа ишымҩаԥысуа. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аԥсны аҩныҵҟа аус руеит автошколқәа 18, урҭ рахьтә быжьба Аҟәа ақалақь мацара аҟны. Аҵаратә процесс цоит хымз, аҩныҵҟатәи аԥышәара зҭиз амашьына аныҟәцара азин аиураз аԥышәара хада арҭоит. Аҳәынҭавтоинспекциатә маҵзураҿы иазгәарҭоит дара ирылшо зегь шыҟарҵо иахьынӡауала алеишәа арӷәӷәаразы. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рыҟәша ахылаԥшра азҭо Витали Осиа акыршықәсатәи аԥышәа змоу машьынаныҟәцаҩуп. Иара иҳәоит, амҩатә машәырқәа раанкылара зегьы шырхадаратәу аԥҟарақәа рықәныҟәара, уи ада алеишәа ҟалашьа амаӡам. Сара иансоуз, иара аправа ҳәа иаҳаԥхьаӡо, иара даҽа ҟазшьак аман усҟан. Ишԥаҳәа, иамаз усҟан иаҳа имаҷын иара аправила. А уажәы ирацәоуп, 800 аҟынӡа вопрос ыҟоуп. Ара даҽакгьы ыҟоуп. Ишырдыруа, убри ашәарҭара савҟьоит ҳәагьы, ус, убриоуп ара нас иҟоу. Ишырдыруа, абас дшуҿаԥшуа, иҟаиҵоит иара итәы. Аҟәа аус зуа автошколақәа рыбжьара иҟоуп еиҳа еиӷьу ҳәа иалкаау, урҭ иреиуоуп автошкола «Светофор». Арахь иаауа ауаа рхыԥхьаӡара даара ирацәаҩуп. Мы живём далеко, в горах, в Амткеле. Это, кто знает, Шакуранский водопад, там все эти дела. 40 километров от города, плохая дорога, без машины очень трудно. Поэтому мы решили приобрести машину, и поскольку муж всё время занят хозяйством, то вот я научусь, буду водить, буду ездить. Герман Петров «Светофор» еиҳабыс дамоуп, иара иоуп алекциақәагьы мҩаԥызго. Уи иҳәоит, амашьына аныҟәцара аҵара иааиуа рыбжьара ишырацәаҩу аҿар, убри аҟынтә урҭ аԥҟарақәа дырҵара ҷыдалатәи агәцаракра аҭатәуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Надо просто относиться к своему делу так, как положено, со всей ответственностью. Обучать так, как положено. Приходят, когда молодые дети, 17, 18, 19-летние, Они же ничего не знают, они видят вот эти за моей спиной, которые куча знаков, начинают теряться. Ничего сложного в этом обучении нет совершенно. Постепенно, потихонечку всё можно выучить, если у человека есть желание, конечно. «Форсаж», «Старт», «Автотранспортник» уҳәа алҵшәа бзиа змоу, зҵаҩцәа еснагь аԥышәарақәа ирзыҟаҵо ҳәа иԥхьаӡоу автошколақәа ақалақь аҿы имаҷӡам. Аха убри аан иҳәатәуп араионқәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакала ишышьақәгылоу. Ақыҭақәа рҿы автошколақәа зынӡа иҟаӡам. Аҳәынҭ автоинспекциа анапхгара ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа рацәоуп. Урҭ рызкуп аԥсҟы акышьа зҵарц зҭаху амҩатә ԥҟарақәа рзы рдыррақәа рышьҭыхра. Уи ауп хықәкыс иамаз ааигәа иалагалаз акомпиутертә система ҿыцгьы. Аԥсны иахьаҵанакуа зегьы абра ҳахьгылоу, абраҵәҟьоуп аԥышәарақәа ахьырҭиуа. Аԥышәарақәа хәыҷӡакгьы ирцәыцәгьазар ҟалап, иаҳа шықәса зышықәсоу. Аҿарацәа иаҳа ибзианы, уажә иаҳҳәар, примерс иааганы асветофор аҟны астудентцәагьы урҭ иаҳа ирласынгьы, ибзиангьы иҟоуп, знык иааингьы изҭиуа. Абра 14 компиутер ауп абри ижәбо. Иаҳа, нас, уажәы еиҭахгьы исҳәоит, аҿар рзыҳәан уи бзиоуп, ибзиоуп. Абри ашықәса 50 нахыс уи дацәшәоит, агьыуеит, аха ишԥабзиам, иара аҽеиҭанакит, уи ани 20-тәи уажәы иду игәоуҭозар, ари иаҳа ибзиоуп ари асистема. Аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа иазгәарҭоит аԥҟарақәа рҵара еиҳа ҭакԥхықәрала ишазнеиуа аҭыԥҳацәа, аха арԥарцәа еиӷьны иныҟәырцоит ҳәа ишыԥхьаӡо. Иара убасгьы амашьына ныҟәцашьа зҵо рыбжьара ирацәаҩуп ихатәроу ақәра змоу ауаа. Иазгәаҭатәуп аибашьра ҟалаанӡа ашколқәа рҿы амаҭәарк аҳасабала ишахысуаз амашьына ныҟәцара. Ари амаҭәар ҳаамҭазы арҵаратә процесс иалагалазар, аҭагылазаашьа аиӷьтәра иацхраар ҟаларын. В своё время мы 2 года проходили вот обучение по вождению, значит, в автошколе. В неделю по 2, по 3 часа у нас были занятия. То есть обязательно надо делать. И не только со старших классов, а с младших классов надо начинать. Преподавать им правила поведения пешехода на дороге. Не все наши пешеходы знают свои обязанности. Люди просто слепо выходят, видят зебру и считают, что все должны остановиться, машины. Это не так. У всех есть свои обязанности, у пешеходов в том числе. Дарбанзаалакгьы ҩныҵҟала идыруеит аԥҟарақәа реилагара шыҟамло. Ибзианы еиликаауеит, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа идкылан, мамзаргьы арыжәтә бжьбара жәны, аԥсҟы икыр азин шимам. Нас ицәырҵуеит азҵаара, изазхәыцуазеи зыԥсҭазаарақәа реиԥш амҩа ирыцану ауаа рлахьынҵагь хьаас имкыкәа, ашәарҭара иҭазыргыло аԥсҟы зку ҳәа. Иҟаҵатәузеи ахдырра аҽаԥсахырц азы? Оҭар Осиа иажәақәа рыла, ари ажәлар зегьы еицырзеиԥшу, иахымгакәа иӡбатәу зҵаароуп. Аҭагылазаашьа аиӷьтәразы ицхыраагӡа дууп апропагандатә усура. Дара ирзеилымкаауазар аԥҟара еилазго, рхымдырра иацу ашәарҭара атәы рзеиҭаҳәара, имҵәахӡакәа иаартны апроблема алацәажәара. Иҟалап усҟан игәыҭшьааго аԥсҭбарақәа зцу амашәырқәа аанкылахаргьы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаҭан Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ Емруллаҳ Қапба иабдуцәеи иабацәеи шәышықәсала имырӡкәа еиқәдырхаз аԥсуа ҟама. Иара уахь иргеит хҵәара ҳәа аԥсуаа амшын ианхырҵоз ашықәсқәа рзы. Шәахәаԥш амузеи аҟнытә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Егьа шықәсқәа царгьы, аԥсуа жәлар рлахьынҵа иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп амҳаџьырра иагаз ҳашьцәа рҭоурых. Дара Аԥснынтәи ианцоз иргеит аԥсуа маҭәақәа, ҳмилаҭтә ҟазшьа зныԥшуа, ҳҵас узырбо амыругақәа рацәаны. Урҭ зегьы рзеиқәмырхазаргьы, иаанханы иҟоуп иахьа амузеи аҿы ицәыргатәу хәы змаӡам аекспонатқәа, аха дара зегьы Аԥсныҟа раагара акыр иуадаҩуп. Убас ааигәа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааган ҳџьынџьуаҩ Емурлаҳ Қапба иҭаацәа имырӡкәа еимданы иахьа уажәраанӡа еиқәдырхаз аԥсуа ҟама. Аԥсныҟа уи аагара мариамызт, аха уажәшьҭа сгәы ҭынчуп ҳаԥсуа музеи аҿы иара аҭыԥ ахьалнахуа ҳәа азгәеиҭеит Емурлаҳ Қапба. 155 шықәса рымышьҭахь раԥхьа ихыҵыз ҳауаажәлар еиҭаргаз, абри Аԥсны иатәу аматериалқәа, амузеи иатәхо аматериалқәа убырҭ иаанхақәаз, убырҭ ҳрықәшәаны, рызегь акәымзар, иаҳзеиҭеигозар ҳәа убыс ҳхәыцуан. Ҳара иаҳдыруеит, даара убыс дара рхала иҟәшәаны еизызгогьы ҳаҩызцәа ыҟоуп, иаҳдыруақәагьы ыҟоуп. Абыс мҩак ахҭыр убырҭгьы сгәы иаанагоит, дара ирымоу, убыс иҟоу, амузеи иаҭхо аматериалқәа абрахь ишеиҭаркуа. Амузеи аиҳабы Аркади Џьапуа иҳәоит, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа изныкымкәа рабиԥарақәа еиқәдырхаз аекспонатқәа амузеи ҳамҭас ишарҭахьоу. Аԥхьаҟагьы ииашаны ҳазыԥшызаауеит, уахь нас еиқәханы иҟоу ҳжәытә, ҳа ҳҷан, ҳа ҳамазы, ҳа ҳмилаҭ ацәа маҭәоума, егьи аҽырԥшӡага маҭәахәума, егьи анхамҩатә маҭәахәы иҳамазоума, уахь иахьанӡа еиқәырханы ишәымоу, хәыҷы-хәыҷла шьҭахьҟа ианааи, ари ҳамузеи аҿы наунагӡа иахьеиқәхауа ауп, наунагӡа иахьыҟоу ауп. Ҳџьынџьуаа иазгәарҭоит, еиқәырханы ирымоу аекспонатқәа рхыԥхьаӡара шмаҷым, аха иҟоуп ирзеиқәмырхазгьы. Иҟәыншьатәымкәа абрахьынтә инеиз, нас ԥсыхәа змаз ала ирыцнаргақәаз, иахьа ирацәаны пату зқәылашаз аҟан. Арыцҳара азыҳәан, аилахарақәа рзыҳәаны, здаҟа хымхәык ала изыԥсахқәаз, изҭиқәаз, изымпыҵызхқәаз рацәоуп, аха аиаша шәҭахызар, уи инеиҳаны, ари зыԥсоузеи ҳаамҭала иҳаднагалаз атәым ҭацацәа, атәымуаа дареи ҳареи ҳаиласрақәа рымшала, ҳаҭыр ақәны ҳзымдыруаны иҳампыҵыӡӡааит. Аиԥылара ахыркәшамҭазы асасцәа рзы амузеи аҩныҵҟа еиҿкаан аекскурсиа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра адырра злаҟанаҵо ала, асабшеи амҽышеи ареспубликаҿы аҳауа акыр ихьшәашәахоит. Ишьҭыҵуеит амшын ацәқәырԥа, иауеит аԥшалас зҵоу ақәабаа-сыбаа. Амшцәгьа анеиқәтәо ҳаилдыргааит аҳауагәаҭаратә маҵзура аусбарҭаҿы. Иаҳзыԥшу аԥсшьара мшқәа рзы, ҳәарада, амш аҭагылазаашьа цәгьахоит, акыр ицәгьахоит ҳәа ҳҳәар ҟалоит, избанзар, ақәа, ақәабаа-сабаа леиуеит, амшын аԥшаҳәа агаҿа иахьаҵанакуа. Уи зыхҟьо уи ауп, аҳауа хьшәашәа аазго, илаҟәуа аҳауа қәыӷәӷәара, Урыстәыла Европатәи ахәҭаҿы ишьақәгылаз, иацу, иаанаго аҳауа еиҿагыла хьшәашәа иҟанаҵо анырра иахҟьаны абри аҳауа аҭагылазаашьа шьақәгылоит Аԥсынра. Аҳауа аҭагылазаашьа цәгьоуижьҭеи хымш-ԥшьымш ааҵуеит, аха хымш-ԥшьымш рыбжьара ирацәаны ақәа леит ҳәагьы ҳҳәаргьы ҟалоит, уи иахҟьаны аҭагылазаашьа цәгьоуп ҳәа ҳҳәаратәы ҳалшом. Иҳалшом, ауаа ргәырҽанызароуп, нас, амш цәгьоуп, хьҭоуп, изаамҭану аӡын аамҭа ҳазҭагылоу. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа маҵзура излаанацҳауа ала, асабшеи амҽышеи амш цәгьахоит. Аҳауа ԥхара уахынла 2 градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит. Асабша ақәыршҩы леиуеит, анаҩс асы, амҽыша иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥша изаадоуп секундк ала аласра 5-8 метр, 15 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 0, Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, Лаҭа уахынла 5 градуск, ҽынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 2 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск, ҽынла градуск рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 2 градуск, ҽынла 3 градуск ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 0, ҽынла 4 градуск. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 0, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла градуск, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа. Декабр иалагамҭаз иҵаауазар, аҩадантәи ианвар мзазы лассы-лассы аԥша аслоит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.